Yeah, good evening, everybody. Good evening to you all. Good evening to you all. Yeah, today I don go order my own Brazilian wig, Brazilian rebond. Yes, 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 today. So please, if you can, just subscribe, just like. This is Blacks in Europe TV. We are the Blacks Hope. We talk about document information wey you need about any document. Come this platform, you go get am. Yes, today we go talk about, yes, some documents, some things wey if you do with your documents, some place wey if you go stay, Italy government, they go revoke the paper for your hand. We go talk about, and all this paper wey they go fit revoke, we go explain and we go tell you why e go happen that way. Italy, their interior minister, which is Luciana Lamorgese, the thing wey Salvini do 2018, the woman, e don still do the same mistake wey Salvini do. Now Italy people dey talk about, and we go talk about that one. Also, we go go into Matteo Salvini, you understand? According to the Proroga dello Stato, you understand? So now wey be like say the koro koro, e get as e be, you understand? Peter Pan, I greet you. You know say they go extend the state of emergency so that they go fit still extend the reddito di emergenza so that we the migrant, we go get money. Now they say they go give extension of the state of the nation, but Matteo Salvini say e no accept. Why e no accept am? We go talk about this matter. So today a lot now we got to talk about today. So if you come, you go stay tuned, you go stay with us. Go discuss it very well, because now na information, document, things wey you go do wey they go revoke. We no wan see revoke. Na make we wan put you through so that you yourself, you go understand. Your hair fine o. Yes, he say this your wig. Okay, na dye. Wig no fit dye. Make una leave the wig. E balance. Make una leave am. Na so if you come, just concentrate on the information wey I dey talk and leave the hairstyle. You understand? So just focus. Aha, focus, focus. Yes, Italy, their immigration boss, which is Interior Minister Luciana Lamorgese, has held 410 people at the sea for 5 days. Everyone is silent. So according to the Italian newspaper wey don come out recently, una wey no dey follow Italy news recently, some migrants wey arrive from Libya, wey dey come reach Sicily, they don rescue them, put for ship, you understand? So after they rescue them wey they dey into the ship, as they reach Sicily, Italian interior minister, e no allow this migrant to come dry land, you understand? They don remain inside the ship, as the same thing wey Matteo Salvini do, wey today im issue dey court wey they dey judge the matter. So na so this woman e do. According to the news, he said it is the fifth day that the Doctors Without Borders ship, Geo Barente, it is stationed with 410 migrants on board of the Sicilian and Maltese coast. And if the Minister of the Interior were still Matteo Salvini, complained for kidnapping, arrest, illegal, and also abuse of office, as it happened various reasons in the previous, in July 2019. So according to the news, they dey bash on the Italian newspapers, because now wey come be like say na new interior minister dey, wey im do mistake wey Matteo Salvini do the same thing wey today Matteo Salvini dey court. How come im do, but Italy people, they don quiet, they don shut up their mouth, they no wan talk put, because no be Matteo Salvini do am. So meaning say they wan state say if na Matteo Salvini kidnap all these 410 migrants on sea, the whole world go hear say Matteo Salvini, he hate migrants. But it happen say the woman, im dey pretend say e like migrants, wey im do im own. Everybody don quiet, they no wan talk about. So this one na be the news wey be like say e dey about Luciana Lamorgese. Now, please share and like the video. Una dey, una no dey share. Na small small we go go the news wey maybe you go like. Now, we still dey go into Matteo Salvini issue again. Now, according to Italy, their prime minister, which is Mario Draghi the Dragon. Now, July 31st, Italy coronavirus issue, all this lockdown, all this wear mascherine and the things wey they put as the state the emergency, you understand? So on the 31st of July, everything go come to end. And according to the new prime minister, which is Mario Draghi, e dey suggest say make they still put an extension up to December. Now this thing wey the president go talk, Matteo Salvini say he no understand, because now Italy, every region, most of the region, na white collar e dey now. So wetin be the reason wey be like say they wan still go put say the state of the emergency, they wan extend am to July, December again, another 5 months. So with this one, na Matteo Salvini come out to the nation say no, they no go gree accept this another 5 months wey be like say they go say emergency, emergency. He say now there is nothing like emergency. So make the government, make e forget the emergency. Make people dey continue the activities wey they dey do, as now all the regions don dey turn to white, blue and all those stuffs. You understand? So make they stop the emergency. But you know one thing now, if the government use force take put the thing say up to another 5 months, meaning say another this thing, reddito di emergenza, apart from this 4 months, another reddito di emergenza go fit come out from October, November and December, because if they shift am to December, meaning say they go still bring another bonus for migrants and they go share money. And you know say according to Matteo Salvini, in that money wey they dey share, he no dey accept or he no like all those stuff. He dey like say make the nation, make everybody work, dey see wetin him by himself go dey chop. So that's why Matteo Salvini, he dey quarrel say no coronavirus again. So from July 31st going, no lockdown, no whatever, whatever. Make everything dey move on in the nation. But still the government, which is the Draghi government, he say no, they must extend it from July 31st up to December. So this is the issue wey be like say now, if you go to Palazzo Chigi now, na im be matter wey they dey drag on. Some dey say yes, make they extend am because the koro koro, e never go at all at all. E still dey some places where people dey still dey get the coronavirus. So if at least they extend am for another 5 months, meaning say another reddito di emergenza go still come from October, November, December, where people go use stay celebrate their Christmas. Say you understand so. And for me sha, if they extend am, e go good well well, because we go get opportunity to apply all the bonuses wey dey. Now, as we dey into the extension, now the bonuses, which is the emergenza wey dey, most of una, una don go already submit una application, which is the reddito di emergenza. Now, according to the INPS website, as I tell una last week, now you can go to the CAF. Some CAF, they go send the application give INPS. The application wey they dey send dey go, the application never deflect for the INPS website. E dey suspended. But in case maybe if the CAF, because of money, because you know say if they start to dey apply am, which is that July wey I tell una, July 1st up to July 31st, you understand? If they start am, many people dey rush dey go CAF. So because CAF people, they no wan make people come gather for there. Na make some of the CAF, they dey let the migrant dey come dey submit the application. But in this case, if maybe your application wey you send go give INPS people, if there is a problem, you understand? So maybe you go in say, ah, you send application, but still they never pay you. Maybe INPS go tell you say go to the CAF where you apply for the bonus, or go bring your numero di proroga, which show say the number wey you take do the this thing, the process of the reddito di cittadinanza. But because you submit your application the time wey INPS never approve the thing, that number wey INPS need, you no go get the number, because if INPS never open, that number wey they go give you wey show say yes, this so so number na attach to your name, wey show say you don apply reddito di cittadinanza, you no go get am. So please, before you go accept, send any application of the reddito di emergenza for the next 4 months own wey they wan pay, or you wey you never apply before, make sure say you go check the date wey I tell you, you understand, which is from on the 1st of July up to on the 1st of July up to on the 31st of July. That's the date wey they don open for people wey be like say they go fit go apply. The same apply to people wey una don do disoccupazione agricolo. Before the disoccupazione agricolo, you fit do am, for example, as we dey in 2021. So if we enter like December, wey your work don stop, wey snow don dey start dey fall, before they dey fit dey apply am in December. But in recently, they come change am say unless that 2021 over, then in February they go start the application. But most of una, una do this mistake last year. Una send una application in 2020 instead of this 2021. All those people, mostly, if you no take care, INPS people, they no go see your contribution wey you do wey show say yes, you don submit application or your boss don pay taxes on you. So these things, make una look am well. That's why sometimes most of the people, una go send application of bonus, but they go refuse una. Una go dey confused because una no follow the actual process and time frame wey dey give say make you use am take come submit your application. You fast forward, now you first go apply for the bonus. So that thing too, we need to be very, very careful. That's why most of the people, they go come, they go say, "Bros, the bonus me I apply, they no pay me." Yes, because you no follow the actual date and time wey they tell you say you need to submit your application. I know say in your mind you go say, "Ah, but I go CAF, na CAF people na tell me say I fit apply." Yes, most of the CAF people dem, the work wey they dey do, they dey do because the money wey they dey gain, they no dey look you, the migrant, what you will gain. So you need to always follow up and know what exact is going on. Let's like and share and encourage the host, please. Aha, so our brother, he say make una like, make una share, so that the video e go dey bouncing. If una no share, that one, na una still know why una no come share. I no know whether because of my wig una no like the cap wey I put today. Maybe na because of it na make una no wan share. Now we dey go to the last news wey we go take end the video. Now, most of us wey we dey the country, we wan apply for Carta Soggiorno. 3 days ago, 2 days ago, the video wey we do, we explain a lot about the Carta Soggiorno, but still we promise that we go still show you some of the requirements. Una wan wey do the updating of the Carta Soggiorno, how una go take do am. And mostly, most of the people, they dey put say Carta Soggiorno na 00. So if they give me, they no fit revoke am for my hand again. No, now we go show you things wey if you do, Italy government, they go revoke that particular paper for your hand. Wey be like say you sef, you go dey very, very surprised. Now let's go into it and read it for you. He said, although the status, the lunga periodo, you will get it with the permit of permanent. The Italian authorities may revoke your permit if you stay outside the European Union for more than 12 months or outside Italy for more than 6 years. So now, you wey you don hold Carta Soggiorno for your hand, maybe you get Carta Soggiorno or you wan go apply am. Most we dey talk say if you get Carta Soggiorno, you fit comot for Italy, you fit go stay anywhere, take go work. Yes, it's true. But according to the Italian law, if you stay outside Italy for 6 good years and you no return back to Italy here, if you stay outside Italy for 6 good years, they may revoke the Carta Soggiorno from your hand. And at the same time, if you stay outside European Union, outside European Union for 12 months, for 12 months, you no come in the European Union, with this, they go still fit revoke the Carta Soggiorno for your hand. So, as I said, most of una, if una get the paper, even some, the updating wey we dey talk about, they no dey do the updating. As they give them the Carta Soggiorno, they go just travel go Holland, Belgium, Denmark. They don go stay there. They say they get 00. They no dey follow up say there is an update wey they need to do about the Carta Soggiorno. The update before, as I said, it was 5 years, and now they don change am come 10 years. Now you go do the update. So the illimitato wey they dey write on top before, now you no dey see am on top. They go put the 10 years on that. So maybe if you have a family member wey im dey hold that particular Soggiorno, make sure say you go inform am say now na every 10 10 years he must update am. Or if you hold am before, let am still know say na every 5 5 years he go still come update the Carta Soggiorno, which is the old one wey dem dey write illimitato on top of the paper. Now, maybe the requirements, as we stated the previous video, you need to get at least 5,000, let's say 6,000 euro, because around 6,000, although e no reach 6,000, but around 6,000 euro now you need to show. So una wey get the Carta Soggiorno, abeg, if you stay outside European Union for 12 months, which is 1 year, they go revoke am. And if you stay outside EU for this thing 6 years, they go, outside Italy for 6 years wey you no return, they go fit still revoke the paper for your hand. I know say most of the time you go say, "Yes, but one of my friend, na so he own, he don stay outside more than how many years, they no mind am." Every day I dey talk say everybody get im head. Maybe the head wey that kind person e hold, no be that same head you hold. So you need to know say maybe person go do some wrong, they no go mind am, but you, you go do, they go come mind you. Aha. E be like drugs. People wey dey sell drugs, some don sell am for 10 years, they never see am. Somebody, you go today, make you go try only once. As you go the first time, na they take arrest am. So you need to be wise on document issue in case maybe if you wan try something like that, you go know say you with your friend no be the same head una two una come get. Let me see the comment section. Maybe if there is something we will read for you. He said, "Bro, my friend applied for the Reddito di Emergenza and Autonomo bonus. They paid," okay, the comment, "They paid him both. Hope won't have any issue." Yes, if you apply the bonus and they don't pay you that Autonomo and also for the Reddito di Emergenza, you no get any problem. But in case maybe if you hold, which is Reddito di Cittadinanza, you go crash am with another bonus, na im dey get calamita naturale. But for this one, you no get anything to fear about. You can chop the two without facing any problem. As the same thing na im apply to una wey don do disoccupazione agricolo. No fear, even though you dey chop the emergenza. That's how also it is. Let's check one, two, three comments before we end the video here. Okay, I don read this comment. You say, "Good evening, everyone. Thanks you." Okay, so if you have anything, you can drop it on the comment section. Today we no go take much time, just short one now. We wan drop go, and today also no course, because this week wey I don wear, so we wan go one restaurant, go sit down, enjoy ourselves. You can see the mood. I'm really hot. So that's how also it is there. So thank you for watching. May God bless you for watching and liking the video. Till next time, adios.